Ydy, mae'r lle ma'n wledd gweledol hebos. Ond fel byddech chi'n disgwyl, mae cryn dipyn o hanes. Mae hefyd gan fod fe'n dyddio nôl I oes y Normanied. Mae'r castell, wrth gwrs, wedi ehangu ac wedi newid ar hyd y canrifoedd. Ond mae'r tŵr gwreiddiol yna yn dyddio nôl i'r 18fed ganrif. A'r perchnogion gwreiddiol, y bobl adeiladodd y tŵr, nath enwi'r lle yma hefyd. Enw gyda llaw sy'n creu cryn dipyn o bembleth. Maen nhw'n gael Fonmon, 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 Fonmon. Ond nhw'n galw Fonmon. F-A-U-M-O-N-T. Alli di edrych yn Ffrangeg, false, mont, mound, tiarm, y mound. Ond os edrych chi di ar map Ffrainc, edrych chi'r gogledd, mae dre yn cael ei spelio yn yr un peth. Hwnnw na ble oedd y teulu'n dod o I ddechrau. Y Sinjins oedd y teulu greiddiol ni ac ar draws y canrifoedd fe ddatblygodd I tŵr amddiffynol nhw yn gartre crand. Wrth I chi grwydro ac edmygu'r harddwch, rydych chi hefyd yn cael gwers hanes. Mae'r mwyafrif o'r portreadau yma yn rai teuluol, ond mae un draw yn co o Oliver Cromwell. Pam? Wel, roedd yna gysylltiadau cryf gyda fe ac un o berchnogion y lle yma. Wel, Colonel Philip Jones o Llangyfelach Abertawe. Parliamentarian oedd y cabinet da Oliver Cromwell. Ffrindiau mwr o Oliver Cromwell. A pan farwodd Oliver Cromwell, oedd e'n helpu I wneud yr angladd. Mi gymerodd rhyw ddoi fi I drefnu'r peth mae'n debyg, a mi gostiodd 60,000 o bunnoedd yn y cyfnod ni. Ond mae yna gofnod yn y castell yma, lle mae'n sôn am y gwahanol fathau o felfet a'r taffet a'r defnydd oedd yn cael ei ddefnyddio. A mae Oliver Cromwell wedi gladdu yn y Bati Westminster, wrth gwrs. Pan dylodd Charles yr ail nôl gael y goron, oedd beth nilodd ar reina gyda Cromwell? Wel, fy nhw ffist. Ne, colli'r tir a phopeth arian a chwbl. Beth ddigwyddodd I Colonel Philip? Dim byd. Os bydd cael ei sgwennu, he made his peace with the king. Sy'n esbonio falle pam mae yna lun o Charles yr ail yn hongian mae hefyd, os mae yna rhywbeth I blesio pawb. Mae yna ddarganfyddiad hyfryd ym mob ystafell bron, ond y llyfrgell falle yw'r uchafbwynt. Chi'n cael trysorau fan hyn fel llyfr gweddi Cymraeg a Beibl Cymraeg sy'n dyddio nôl I 1620. Wel, un arall diddorol o'r teulu oedd Robert Jones yr ail. Nawr, roedd hwn wedi dod o dan ddylanwad y Wesleyaid. Oedd John a Charles Wesley yn dod yma I aros, mae'n debyg. Oedd Robert Jones wedi clywed Hywel Harris yn pregethu yn yr awyr agored rhywle rownd y fro yma. A mi ddath e'n Puritan, a mae yna bortread ohono mewn gwisg Puritan, gwisg du a choler wen. Roedd Iolo Morgannwg yn ymwelydd nodedig arall yn honni mae'r gegin ma oedd yr un fwyaf yng Nghymru. Ond heblaw am yr hanes difyr, beth arall ych chi'n cael am eich 11 miliwn a hanner o bunnoedd? Wel, fferm o 1000 o erwe, lleoliad hyfryd I gynnal priodasau, gerddi godidog, a sioi amaethyddol fawreddog I chi'ch hunan. Wel, I chi a ryw 20,000 o ymwelwyr ta beth. Mae'r castell ei hunan yn unigryw yn y fro. Mae'r cestyll eraill wedi dirywio, ond mae pobl yn dal I fyw yma dros yr holl ganrifoedd. Mae'r tir yn eang, ac ar un darn ohono, mae'n arwydd y cael iawn, mae sioe'r Bontfaen, sioe Bro Morgannwg yn cael ei chynnal bob blwyddyn. Ac mae 10,000 o bobl yn tyrru o Gaerdydd ac o bob man. Mi fydde fe'n golled tasa'r safle yn cael ei cholli i'r gymdogaeth, wel i'r ardal gyfan mewn ffordd.